So hello everyone, for today's video is malain po talaga ang panahon pero gora lagi hapon kit. Put on the hat. Very good. Put on the sack. Kung magsapit anas tapos ka. Okay? Anon ka basa kung magsapit anas tapos ka? O si bisan pasugat talaga kamarautan na aton panahon niya na ispadayon lagi hapon kita tsara nagkapalid-palid nan kortina naabta nahin brown out sige nat pakiana ni Chuti kon pira paan barasa pakabuok nga Filipino pira pakabuok nga English pero padayon lagi padayon kita. Ano dun sa Carabao? Again, ano? Ini nga ba, ini? And daddy na po, bisa nagkuro karabaw na kita, nagsuro sound